Selamat pagi. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini aku di Super Indo lagi belanja. Aku mau pergi ngecamp bersama temanku dan kita masih berbelanja. Ikuti terus, dui. Biar sehat, kita bawanya buah-buahan guys. Per, apel. Tapi kita belanjanya mbak Bet. Temenku sama dia lagi. Ancen koncoku ya mau iki wae kok. Sementing apik ya. Mbek semangka. Melon. Terus meh belanja snack sama air. Itu utama buat air, guys. Ceritanya beli salad nanti mau buat burgeran ala biar memperbaiki gizi lah. Masa kalau muncak mame nasi mentah ya ora mentah sih, ambek mie sosis mie instan. Iya instan sekali-kali lah. Apa tahan ya iki soalnya digebyur sih kipo. Sudah komplit guys, sekarang saatnya bayar. Dibayari iuran deng terniat kian channel. Gerimis arah nih masuk nggak tahu. Oh nak gelato sekarang, ada gelato. Ini sih nekat ternekat. Padahal wis DP sama karo bapak masnya perong sih. Campground area base camp Mawar. Aduh. Selamat datang. Duh, karena akhirnya sampai. Konfirmasi diri guys, ini ada paket-paket. Mbak Sabit di bau. Ragena. Masuk ke Mawar Camp area. Iya, saya dari Blora, Pak. KTP ini kan Blora. Iya. Selamat pagi. Habis sholat terus mau buat kopi hangat-hangat. Viewnya tadi malam nggak kelihatan soalnya pencahayaannya kurang. Ini pemandangan hutan pinusnya lumayan, ada beberapa temen yang camp. Goedemorgen, mau ke Golden Sunrise. Sudah dari sana. Dari ini guys. Ayan. Mau buat kopi. Maafkan muka bantalku, belum cuci muka guys, maafkan. Buluk. Mataharinya baru mau muncul. Kamu ditunggu. Mau buat anget-anget, jangan lupa like, komen,
share, and subscribe. Dah. Chef Alice bersama asisten. Kualik, Mbak. Oh, kualik. Chef Galuh bersama asisten. Yuk nyanyi semuanya. Tuh, dua. Kesabaran. Sabaran, Kesabaran, kawan. Kurang mbok walik ya. Wah, mekrok guys. Babe. Kowe kegeden deh. makanya si mau lah ketilian gak mekrok-mekrok ibu. Di mana kini kau terluka? Cari aku. Kau ada. Aduh. Ya, bagaimana ini, Chef? Chef Juna. Weston. Yo lah. Zaman nu. Zaman nu. Mangan sambil betul. Jane yo. Salah. Yuk. It's my clock. Mark. Berpihak lagi padamu. Mengapa semua ini terjadi kepadaku? Semuanya. Yang berbeda, Tuhan cuma satu. Kita yang tak sama. Pergi. Kok mangane do ngirit ya? Pokoke kancaku dolen iki kita. Aku yo Mbak, gak dapat kebelan dulu. Kecuali ya, Mbak. Si dijak ya sing gelem ya. Dan sing iyo. Jarang orane. Di Bali Fahir. Heh? Kok
akeh men aku beli kok. Lejire ku ndek mon ning kene. Kowe telurnya kabeh iki. Orang. Iki aku mbak Alifah kok. Enak sih. Ya, sekarang mau pulang guys. Udah jam 9. Pulang. Selamat jalan sampai ketemu lagi. Jangan lupa like, comment, subscribe, and share ke teman-teman kalian. Dadah. Sampai jumpa Mawar. Warung ibunya buka 24 jam. Mau ngembaliin SB, nesting, matras, sama mau ambil jas hujan di dekat musola. Hati-hati, hei kau yang pulang ke Cepu. Satu pulang Salatiga, satu pulang Purwokerto. Aku pulang ke Ungaran. Sampai jumpa. Terima kasih. Halo guys, selamat pagi. Mbak, terima kasih ya. Buri-buri. Oh, beri.